Awle, vawizan local Ramtharin Ramthar ni, tarik ni 3 Ramthar ni dinga lo siem angin, sun hun ei hmang zona khela zan huna hin kha Ramthar tieng pang awn bawk khan sermon la zuk ngaithla inla tiin ei hung inbuotsai a. Sun huna program ei hmang ta ang khan, hi tukum kum 2021 khawm hi Lalpa ringsanin Faith Promise ringna thutiem nei dingin Ramthar Committee chun hma hung lak mek a. Hi paper lekha print dawk sa vawngin a um a. Mitin naki Ramthar le Local Committee haiin ei ina an hung sem huna mimal tin Pathien hratna ringsana lo intiem seng dingin, lo intiem seng dingin ei hang infiel thar a. Kha nang le kei sum le paia ei lo intiemna hai leiin Pathien ram sin chawl loin a fe a, a tlan zing a, ringthar ei hmu mek a nih ti kha hre zing ei ta. Lalpan a mi ko a nih, Lalpan a mi tir a nih ti hrein mani seng kha ringna thutiem lekha kha lo lain mimal tinin tiem dingin ei hung infiel thar nawk a. Chu khela chun kha ei intiemna hai kha ei hming thla tin amanih, kum khat sunga ding amanih, annawleh thil dang inkaina pe nuom hai khawmin form a ṭha takin fill up ei ta. Kha form ei fill up, ei ziek dawk hai kha Local Committee le Ramthar Committee-in an hung dawl nawk ding a nih ti hrein, mitin Ramthar rawngbawlna lungsuok dingin ṭhahnem ngai takin Pathien ringsanin mimal tin lo intiem dingin Pathien hmingin ei hung inngen thar nawk a nih. Le Pathien lunginsietna zarin vawizan kum thar Pathien ni hmasa taka ṭhuoi tlungin ei zuk um a, ropui ei ti a. Hi chen chen ei hrat lei ni lova ama zar min zo tira mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma hmasan lawmthu ei hang hril ni raw se. Vawizan huna Pathien thucha hrilin ngaithla inla tia ei hang inbuotsai, Mi tir ta la Lalpa ti hi thupuia neiin rawngbawlna hun zuk hmang inla ei nuom a. Chule inzawma, ei thupui le inzawma Pathien thu thienghlim ei innghatna ding, ei sirsan dingin Bible chang Isai bung 6 chang 8-na le chang 10-na chen kha Pathien thu thienghlim ei tiem lang ding a nih. Isai bung 6 chang 8-na inthokin chang 10-na chen Pathien thu thienghlim tiemin lo hang ngaithla ei tih. Chun Lalpa rawl chu ka hriet a, "Tu am tir ka ta, tu am ei ta dingin feng a ta?" tiin. Chuongchun kei chun, "Kei hi taka hin ka um, mi tir ta la," ka ti a. Chun ama chun, "Fe la, hi chihai hi hril rawh, na chun an hriet chu hre unla, a ngaina ruok chu hre naw ro, a hmu chu hmu unla, a hriet chu hre naw ro," tiin. Hi chihai lungril hi sukngawng la, an nahai sukset la, an mithai insiemtir rawh. Chuong naw chun an mitin hmung an ta, an nain hrieng an ta, an lungrilin hre thiem an ta, nghakir nawk an ta, sukdamin um rawi an tih, a ta. Hi hi Pathien thu, Lalpa thu a nih. Pathienin mal mi sawm thar pek raw se. Isaiin Lalpa rawl a hrietin, "Tu am tir ka ta, tu am ei ta dingin feng a ta?" tia Pathien rawl a hang hriet chun, Isai chun donna a siem a, "Kei hi taka hin ka um, mi tir ta la," tiin a ṭawng suok angin, kohranhai khawm Lalpa mi tir thei ding le mi hmang thei dingin, "Lalpa, hi taka hin ka um," ti seng thei inla ti hi Lalpa mi beisei, van tieng pangin an mi beiseina a ni tlat a nih. Chu ding chun vawizan ni hin Mi tir ta la Lalpa ti thupui hmangin Pathien thu ei hang suklang tum a nih. Isai bung 6 chang 8 inthoka chang 10-na sung thu kha ei hriet fie theina ding chun a background le hi tieng panga mi a hung inziek ṭan dan hang suklang hmasa ei nuom a. Isai lekhabu hi mi tam tak le Bible thiemhai chun Bible te tiin an ko hlak a. Bible te an ti ni Isai lekhabu hi. Bung 66 a nei a. Holy Bible pumpui hi lekhabu 66 kilkhawm a ni angin, Isai khawm hin bung 66 a nei a. Chu khela chun Thuthlung Tharin, Thuthlung Hlui huna bu 39 ṭhui khawm a ni angin, Isai lekhabu hi bung hniin an ṭhe a. Isai lekhabu ṭhe khatna hi bung 39 chen a na. Chu khela chun Thuthlung Thar lekhabu 27 ṭhui khawm a ni angin, Isai lekhabu ṭhe hnina hi bung 27 sung a ni bawk a nih. Bible te a nina san chu Israelhai Lalpa Pathienin thupek hmangin a enkawl a, thu an awi a, thu an zawm chun damna le zalenna an hmu hlakin an chang hlak a. Chu thu chu Isai ziek hin a mi hril pek a. Chuong ang char chun Adam le Evi khawm kha ei Bible-a ei hmu angin, Lalpain Eden huona thu an awi a, an zawm phawt chun kha thingra le theira chi tinreng huona mi po po kha zalen takin anniin an tlan thei dingin Pathienin a pek a nih. Chu zoa chun Isai zieka ei hmu nawk chu thu awi nawna leiin Israel mipuihai kha hremna an tuok a, sala ṭhuoiin an um a nih ti kha ei hmu a nih. Chuong ang char chun ei Holy Bible-a ei hmu angin, Adam le Evi khawm thu awi nawna leiin bawsietna suola an lo tlu ta a. Vawisun hun chenin mihriemhai khawm chu suolna leia inruomin ei hun ei hmang a nih ti hi a mi hril pek bawk a. Pathumna chun Isai lekhabu hi Bible te a nina chu suola inthoka sandam dingin Isu a hung angin, Isai zieka khawm bung 9 chang 6-a chun, naupa pek dingin ei um a nih, naupa pekin ei um a nih ti hi Isai bung 9 chang 6-nain a mi lo hril pek nawk chat a nih. Palina chun Babulon sala inthoka suoka Lal Messia rawia muong tak le thlamuongna neia an um ding thu a mi hril pek a Isai lekhabu hin. Chuong ang char chun ei Bible-in a mi hril pek chu khawvel suoksanin Krista, Isu Krista rawiin ama ringtuhai hi chatuonin muong le thlamuongin hadam takin van khawpui ei la chawl ding a nih ti hi ei Bible-in a mi hril pek bawk a nih. Chuleiin chun tuta ei Bible chang ei tiem hi ei hang en chieng chun a lo famkim em em a Isai lekhabu hi. Bible te ti hi a lo phu hli hli a, ei Bible chang tiem khawm kha ei hang en chun missionary verse am ei ti ding, missionary context ti Bible hang inbuk theina um bawk a nih. A san chu iem, Isaiin palaina sin thaw dinga missionary rawngbawl dinga a pen suokna le an pekna, hi taka hin ka um annawm Lalpa, kei mi tir ta la tia khek suokna kha ei hmu tlat el a. Chuleiin chun missionary verse am ei ti ding, missionary text am ei ti ding, kha kha Bible chang kha hi lai taka hin ei hmu thei a nih. Tuta ei Bible chang tiem mek inthoka ei hang hmu chu palai ni dinga Isai an pekna thu ei hmu a. Tu am tir ka ta, tu am ei ta dingin feng a ta, tiin Isai hi mission thaw ding thil harsa tak el Isai hin mawphurna a lak a, a chunga a ling kova innghatin a um a. A san chu Israelhai kha Pathien mi lo ni ta hlak an ni a. Amiruokchu thu awi nawna le kawmawna le hai leiin Lalpa inthoka kar hla taka umin mi thuhnuoihaia an lo hung um ta ang khan, vawisun huna khawm hin Isu Kristan hmangaina leiin Kalvaria ama thisen ngei suoka mihriemhai a hung intlan ta sahai hi khawvela a hre lo tam tak, mi sang tam tak, a nuoi tam tak an um a. Chuonghai chu an ngirhmun ei hang en chun, mi kawmaw tak tak dam an na, pathien dang be mi dam an na, mani hmasiel le siemtu Pathien hre nuom lo mihriemhai dam an na, chu khela chun mi tam tak lem chu Pathien um khawm ring lo hiel mihriem tam tak an um a nih. Chuonghai laia, mi kawmaw tak takhai laia rawngbawl dingin Lalpa Pathien chun Isai mawphurna rik tak a pek angin eini khawm mawphurna rik takin Lalpa Pathienin nang le kei a liengkoa hin a mi nghat ve a nih. Amiruokchu, chuonghai chu mani hratna ringsan le mani chauin ena rawngbawla ei pen suok a ni chun chu pen hla tak ei pen naw ding a nih ti hi hmu thei, hriet thei a nih. Chuleiin chun ei lo fel chang a lo um khawmin taksa felna ve mei mei, tucha fela fel mei mei ei ni ding a nih. Amiruokchu Lalpa hratna ringsana, Lalpa le inthukawpa fe ei ni chun, mupuihai anga tla a vungin hi rawngbawlna hin, hi missionary lungril putna hin, ram thima lungsuokna hin, Lalpa hratna ringsanin thei tawpin ei tlan thei ding a nih ti hi a mi hril tlat el a nih. Chu laia chun Isai hi mi kawmaw le mi thuawi lohai kuoma tir a ni chau ni lovin, chu hun sung chu ieng ang chena lulul ding am a na ti hi chang 11-na hei en chun, chun kei chun Lalpa, ieng chen am ning a ta ka ta, Isaiin chuong anga kawmaw taka an um hun sung ding chu indonna Pathien kuoma hang pek chun, Pathienin ama hratna ringsana an pen suoktir tum a nih ti suklangnain hieng ang hin a hril pek a, chang 13-na chun, bung 6 chang 13-na chun, phur hnung khawma a bul a la um zing hlak angin, chi thienghlim chu a bul la hung ning a tih, tiin. Hi taka a hril chu inse thing le thingsaisu chanchin a inthokin entirna a pek a. Inse thing le thingsaisu hi vawisun huna ding chun thing ṭha tak el a nih. Hieng thinghai hi a bul ei phur hnung khawmin, kha a bul ei phurna kung ei maksan a inthok khan der thar a hung lak a. Chuongchun a kung ṭha tak takin no tak tak el a hung inder suok hlak ang hin, Lalpa Pathien chun chuong huna chun keia thu vek chu an kuoma chun an lungrila lung lut a ta, chu chi hring a inthok chun anni chu hung par suokin der thar an hung lak nawk ding a nih ti hi, hi lai Isai zieka hin Isai kuoma Lalpa Pathienin a hril pek a nih. Isai a tlin nawna tieng ei hang en chun, ieng am a na ei ti chun, Lal Hezekia thi kum a ti a, Lal Hezekia thi kum hi mi tam tak Bible scholar hai sui dan chun BC 750 hun vel kha ni dingin an ring a. Hi Lal Hezekia hi Bible Chronicles zieka ei hmu angin a record hi an lal hun sung sawt tak le ralmuong takin a ram sung enkawl sien la khawm, a thi dan hi khawsawt tlak um tak el a nih. Iengtin am a thi ei ti chun, thiempuhai chanvo kha van rawl ṭep ṭep a tum a hi Lal Hezekia hi. Chuleiin chun riminhnik rawna maichama fein riminhnik raw chu thiempuhai a rawn tlahai chanpuol kha amain va thaw rawk a tum a, a bawk a hung inphar a. Lal tak kha a bawk a hung inphar a, room hrana khumin a thi ni chenin khawsawt tlak takin phar thiin a thi a nih. Chu Lal Hezekia thi kum chun Isai kuoma chun Lalpa thu hung tlung ta a le. Lalpa thu hung tlung chu Isai chun a va bawzui a, temple a va fe chun Lalpa inlarna chu Isai kuoma hung tlung a. Chu lai chun Lalpa chu lalṭhungphaa insang taka dawmkanga um a hmu a, a silfen hmawr infuol chun biekin chu a hung suksip ta vawng a ti ei hmu a nih. A chung tienga chun seraphimhai an ngir a, a ti a. Hieng seraphimhai hi vantirko laia group pakhat ve an nih. Vantirko hi group chi hrang hrang, pawl hrang hrang an um a. Gabriel dam an um a, Gabriel hai hi palaina sin thawtu, Pathien le mihriemhai inkara palaina sin thawtu an ni a. Mari kuoma zu inlar khawm kha Gabriel a nih. Chu khela chun Mikael an um nawk a, hieng Mikael hai chu indona chungchanga mawphurna latu an ni a. Seraphim hai ruok hai chu, Seraphim ei ti hai hi chu, Lalpa hmabula inpakna le Pathien ropuina puong suoka hlasak pawl hai an nih ti ei hriet. Chuong Seraphim hai chu an tla paruk, tla paruk an nei seng a, An thla pahni chun an hmai an inkhup a, an thla pahni chun an kephahai an inkhum a, pahni chun an vuong a tiin. Chuongchun an inkhek tu, an inkhek tu a, an inkhek tuna an hlapui tak chu, Sipaihai Lalpa chu a thienghlim ie, a thienghlim ie, a thienghlim ie. Hnuoi pumpui chu a ropuinain a sip a tiin an inkhek tu a nih. Hi taka hin chu an inkhek tuna lei chun, Pathien ropuina lei chun, chu temple kawtkhar banhai chen chu a hung inhning ta dur dur a, temple sung khawm chu meikhuin a hung suksip ta a nih ti ei hmu. Chu phing le kei chun Isai chun hieng hin a ti a, ka chunga va rik de, ka bohmang a ni hi, hmur tirdak um put mi ka na, hmur tirdak um put mihai laia um ka ni leiin, tiin a khek suok a nih. Miin Pathien ropuizie le, Pathien ropuina ropuizie le, a thilthawtheina, a thilthawtheina chungchuong a nizie le, a thienghlimzie le, iengkima iengkim a nizie an hmu phat chun, ama tieng mihriem tlin nawna an hmu suok a, tirdak um el chau a lo nizie hi an hmu suok hlak a nih. Isai khawm chu Lalpa ropuizie a hang hmu chun, ama tieng pang tirdak umna dam, a porchena dam, a thienghlim nawzie dam an hmu suok a nih. Kristienhai tam tak el chu Lalpa Pathien hmabula inlang ti zingin, eini tieng pang porchena le eini tieng pang thienghlim nawna, ei tirdak umna tieng pang inhmu thei loin, Lalpa Pathien ang hiela thienghlima insal tam takin ei um hlak. Hi hi ni lovin, Lalpa chun ama thienghlimna le a ropuina min ṭawmpui ve a tum chau lem a nih. Eini mihriem, mihriemna hi chu tirdak um tak el, porchena kai a nih ti hi a mi hril pek a nih. Chuongchun Seraphimhai laia pakhat chun maichama inthokin chaichia chepin meiling chu chawiin ka kuoma hung vuong a, a tiin Isaiin, ka baua a hang bel a, ngai rawh, hi hin i hmur a tawk ta, chuongchun i khawhlona lak hmang a ni ta a, i suol khawm tleng fai a ni ta, a ropui de. Pathien ei zui le Pathien ei biek hi suol ngaidamna neitu, Calvary Cross-a min tlan a, a thisen man tam taka min chawsuoktu a nih ti hi, hi taka hin a mi hril pek a nih. Nang le kei i suolna khawm, i porchena khawm, i lo nina ta sa po po kha Lalpa hmabula sung tlak a um naw el thei. Amiruokchu Lalpa thilthawtheina chun ngaidam thei naw a nei naw a, sukthienghlim zo naw a nei naw a nih ti hi a mi suklang pek a nih. Chu phing chun Lalpain Isai chu a hang sukthienghlim zo chun Lalpa rawl chu a hung suok ta a le. Hieng hin a hung ti a, Lalpa rawl chun, tu am tir ka ta, tu am ei ta dingin feng a ta, tiin a hung khek suok ta a nih. Lalpa ropuina inthoka rawl hung suok chun, tu am tir ka ta, tu am ei ta dingin feng a ta. Kohranhai, ei inngaituo vawizan hin ka va nuom de. Lalpain tu am tir ka ta, ei ta dingin tu am feng a ta, tiin a khek a ni hi. Faith Promise rawngbawlna ei hma ela hin ei hang nei mekna dinga hin, Lalpa hratna ringsanin thaw ro. Lalpa, ka taksa ka lungril ka pen suok ve thei naw khawmin, malsawmna i mi vur a inthokin hi zat bek hi chu pen suok ka tih tiin khek suok ve inla ti hi ei nuom tak zet el a nih. Paula khawm kha ei en chun, Lalpa ropuinain Damaska khaw lampuia varin a tlun a sun tluk zo khan, iem a na ṭawngbau suok hmasa tak, iem thaw lang i mi ti a, Lalpa tiin a khek suok a ni kha. Miin Lalpa le an intuok pha chu thaw ding an zawng a, Lalpa le an intuok pha chu miin Lalpa ṭhatna an hmu suok a, miin an la dawng ngai lo thil tam tak Lalpa inthokin an dawng hlak a. Chuong Lalpa inthoka an dawnghai chu, thil ṭha Pathien inthokin an hmuhai chu, Lalpa suol sawpfaina, Lalpain ei suol a mi sawpfai pekna dam, ei suol tirdak um tak el, tenumna tinrenga sip hi suol tirdak um tak, ei lungril thienghlim lo, ei mit nghat dan, ei nakawr, ei bau suok po po tirdak um el tak, tirdak um takhai po po hi, chuonghai po po suol ngaidamna Lalpa inthokin a dawng hlak a, miin a dawng ngai lo Lalpa inthokin chatuon hringna chenhai dam a dawng pha chun, Lalpa ieng am thaw lang i mi ti a tiin an khek suok hlak a nih. Sam number 116, chang 12-a, Sam ziektuin, ka chunga thil thaw ṭhat po po leiin, Lalpa kuoma ieng am pe ve thung ka ta, tiin an dawn angin, Mi'n a chunga Lalpa ṭhatna an hriet chun, Lalpa ta dingin ieng am pe ve thung ka ta tiin an taksa an lungril an ngaituonahai an pen suok a nih. Missionary David Livingstone dam Africa rama hang fe ding khan, a sung le kuohai chun an inro em em. Chu rama umhai chu sasel fa mi dam an na, nang khawm a hringin lo fa zo el an ti che an ti nih, David Livingstone a fe suok ding khan. Amiruokchu, chu huna chun ka taksa chau ni loin ka lungril ka thlarau ka pumin chuong mihai Lalpa hmangaihai ta dingin kan pek tiin a pen suok a. Chu chau chu ni loin Africa ram bawka lut Morrison khawm kha ei hang en chun, a ropuina le ama in le lo a maksan a, a sungkhat laina ama hmangaituhai a maksan a, a u le nauhai khuo le venghai a maksan a, khawsawt tlak takin rama la hlu ngai lo, a la pan la ngai lo a fein in an siem suok a, pen suok a, rawngbawlin a si a fe va pen suok a ni ti ei hmu. Chuongchun furlough an tia chawl hmang dinga a hung kir chun, mak tak elin lawng sunga chun ama ruol chun US President a lo chuong ve hla vel a. Ama chu lawng chawlna hmun an hang tlung chun US President chu ropui takin an lo hmuok a, nisan empal rawi a ti tiin nihlip dam an lo inkhumtir. Mipui tam takin an lo hmuok a, lawng chawlna hmuna chun car nal tak tak le man to tak tak haiin an lo hmuok ṭhup a ni ti ei hmu a nih. Chu khela chun, chuong po po khela chun a zawn hin an zawn lui lui a. Chu lai tak chun Morrison chu a hung inngaisiet ta. Kei hi ieng am ka na, khu President pa khu lekha an chuk lai khan maths hai dam kha ka hril ve hlak a na, tuhin kei hi missionary-in kan pek ka tia, kei hi tuhin ka suitcase mi phurpui ding khawm um lo, ka thingrem le ka bag hai mi chawipui ding khawm um lo. Ama ruok khu chu President ropui takin an lo hmuok a, tiin ama le ama inngaisietna hung nei ta a nih. Chutaka chun van tienga inthokin rawl a hung tlung ta a le. Ka naupa, US President pa chu a ram a tlung ta leiin ropui takin an lo hmuok a nih. Nang ruok chu i ram i la tlung lem, tiin a hung ṭawng thlamuon ta a. Vawizan ni hin ei hang hril nuom chu, hi khawvel ram hi ei khuolzinna ram a na, Lalpa ram ta dinga nasa taka ei sumdawngna hmun a ni chau a nih. Sam 90 chang 12-na ei tiem chun, mihriem dam kum kum 70, hratna leiin kum 80 a ni chau a nih. Chu khawm chu dam sawt hai khawm chu a sawt khawm a sawt, dam sawt hai ta ding khawmin sin inrimna chau a la ti nawk nghal a. Chuleiin chun ei vawisun ei dam lai ni hi van tienga ei sawm ding sumdawng hlawkna, van tienga ei lawmman ding ei sumdawng hlawkna hmun, ei sukhlawkna hmun a ni chau a ni khawvel hi. Chuleiin chun John Morrison khawm chun chu chungtieng panga hang kir chun a ram a tlung pha ta lo hmuoktu ding vantirko tiem seng lo tam tak hai an ngir ṭhup dam Pathien a inhmutir chun hieng hin a ṭawng suok ta a. Lalpa, hieng neka nasa hi mi intuortir la, khawsawtna dam, beidongna dam, tangka sum le pai tlaksamna le hrisel nawna hai khawm ni sien la, i hmingin lawm takin tuor pei ka tih a ti a nih. Billy Graham kha ei hang en a, a hringnun kha ropui tak a nih, Lalpa ta dinga an pekna. Khanga rawngbawla hung ṭan lai khan President chun, US President chun ambassador ni dingin a ko a, a fiel a, amiruokchu a hnar a nih. Chu zoa chun Far East Company an ti a, chuonghai chun cheng iemani zat hlaw dingin an ko a, amiruokchu chu khawm chu a hnar nawk a, chu phing chun Far East Company hai chun ei lawmman offer, a hlaw dinga ei offer hi a tlawm a ti ning a ti tiin an sukkai a, an sukkai hnung chun Billy Graham chu a ṭawng suok a, ka sin thaw ding hi a chin tham em leiin, ka hlaw hi a tlawm ka ti thu naw, a chin tham em leiin la nawng ka tih. Tuva vawisuna ka sin thaw ruok hi chu hnuoi le vana thuneina po po lal ropui tak sin thaw ka nih. Chu khawvel pumpui le vana po po thuneitu ambassador, lal tak ambassador ka nih tiin a dawn a nih ti kha ei hmu a nih. Missionary hai inpekna ei en a, hang entu ei ni chu ei in luma inthokin rawng ei bawl a. Chu taka ei rawngbawl ve sun khawm sum le pai le iemani ei taksa, ei phak chin le inhawi ei ti chinin rawng ei bawl an naw am a ni aw ti dingin a um a nih. Ei pei naw hun deua chun sun lam ei siem a. A hmatlara intlar missionary rawngbawltuhai ei hang en chun, Khawsawt tlak takin an nu le pa, insung le kuohai an maksan a, eini chu ei nu le pa, ei nau le tehai khawm ei maksan naw, ei rongbawlna hin. Missionary hai chun insung le kuohai, nu le pa an maksan a, nisa char tang rum laia rongbawl dingin, nunghak hmelṭha, tlangval hmelṭha tak tak hai khawm an vun rawng le an hmai hai khawm chu danglam rakin ka la hriet zing a, 2006 khan mission exposure trip-in kei khawm kan fe ve a, final year BTh kan inchuk kum chun. Khuo pakhat ringthar khuo, ringlo, ka ti, ringlo khuo pakhata missionary hai rongbawlna kan zu, Christmas kan zu hmangpui tum a. Chutaka rongbawltu missionary pa nuhmei chu ka hang en chun, "Nu, tui dawn ding ka zuk dit a, khawlam hang dawn thei ka ta," tiin ka zuk indawn a, a hmel ka hang en khan, a vun hai khan thim vawng a, a hmai hai kha duk cher churin, a hmel khawm kha mihriem hmel khawm a put ta nawh. "Nu," tiin ka zuk ko a, inzana in, ama chun, "Nu, mi ti naw rawh, kum chu zat chau ka nih," tiin a kum a hung hril a, a kum ka hang ngaituo chun kei le kan inkar a hla naw khawp el. Amiruokchu an rongbawlna leiin an in le lo hai, an fak le dawn, ni danga an fak ang khawm fa phak lovin, an in lum hai an maksan a, khawsawt tlak takin an ruol le pai hai an maksan a, chuong ang chun mihaiin Lalpa ram ta dingin an inpen suok a nih. Thaw ro, eini khawm Lalpa ta dingin ei phal tawk chau ni lovin, ei phal bak khawm Lalpan ei mansa mi pur pek sien la, ei taksa le ei lungril, nau le tehai khawm maksan lova, mani in luma rong ei bawl ta si sien chu, ei sum le pai hai khawm inhek nawk, ei budget khawm inhek nawk khawpin, Lalpa ram ta dingin khek suokin, lung suok ei tiu ti hi ei challenge-na a nih. Watkin Roberts, Doctor Fraser zuia Mizorama rongbawla, Wales rama inthoka hung suok ve lai khan, Mizorama um a, chuong ang chun Doctor Fraser rongbawlna chu a ṭhangpui a. Amiruokchu ei rama chanchin ṭha hung phurtu ni kha Watkin Roberts kha. Khataka khan chanchin ṭha hung indar theina ding khan Wales rama inthokin Watkin Roberts chu nupui pakhatin pound 5 chau a hung thawn a. A nau le tehai le an intungdingna ding a nih kha Watkin Roberts a hung thawn kha, kha nupui nun. Chu pound 5 chu sukhlawkin Watkin Roberts khan Chanchin Ṭha Johan bumal kha a print ṭeu a, copy siem a, Manipur Simtlang biela khan lalhai kuoma thawn seng a, chutaka inthok chun eini hai khawm hi chanchin ṭha engin a mi hung kap var a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun vawisuna harsa, rongbawlna hmuna lung suok harsa ei tina san ei hang en chun, Dema khawm kha rongbawlin a fe ve a, a pen suok ve hlau hlau a. Tirko Paula hai rongbawlna dam a zui a, amiruokchu iem a na tawpa ei hmu ei ti chun, Dema chun hi khawvela ngainat leiin a rongbawlna kha chawlsan a nih. Vawisun huna ei rongbawlna hi ei hrat thei naw ei ti chu iem a na ei ti chun, khawvela hin inhnar vawng vawng ding, in building ei lo bawl le a sawng hnina bek ei ti, a sawng thumna bek ei ti, car pakhat ei nei le car chi dang deu ei ti, a naw le motor te ei nei le motor danglam deu ei ti, rongbawlna in lung suok hi harsa ei ti bek, khawvela in inhnar zui vawng vawng ding hi, khawvela ei mit latu hi tam em, Dema ang hin, khawvel hin a mi fak ral an ta naw am a ni Kristien hai. Chuleiin chun thaw ro, insiem thar ei ta, chanchin ṭha hril dingin pen suok ei tiu. Juda Iskariot khawm Isu Krista a zui, a zui a, a tawpa chun a duamnain a hung hne ta leiin, a zui pa Isu Krista kha a zawr nuom hiel a ni kha. Vawisun huna Kristien hai ei en chun rongbawlna hi a len tlak inruol tawk, a tu tu khawm inti ngam lo tawk char, a dam tlang tawk charin rong ei bawl a, ei lungril hek rakna khawpa rongbawlna hi chu a um ta naw nih. Ei budget hek rakna khawpa rongbawlna hi chu um ta naw nih. Van tieng pang ei en chun, van chun a dit lai, lalṭhungpha a ṭhung, ama neka thil ṭha dang a nei khawm a ni nawh, a nei lai po po a ṭha tak Isu Krista mi pek a nih. Chu Isu Krista mi pek chu ei lo dawng a, chanchin ṭha ei lo chang a, chatuon hringna chen ei lo nei ta. Chu chau chu ni loin Isu Kristan khawvela hung laia a hril chu, bohmanghai sandam dinga mihriem naupa hi hung a ni hrim a nih. Bohmanghai zawnga sandam dingin Isu Krista hung chun, Krista lungril putpuituhai Kristienhai ei lo ni ta si chun, Krista lungril putpuiin thaw ro, pen suok ei tiu. Mihaiin an in le lo, an sungkhat laina, an nu le pa, an u le nau, an fak le dawn, an khawsakna le an ram leilunghai maksana an pen suok chun, mani in luma inthok chun thaw ro, ei budget hek rawk khawmin tukum chu hang pen suok ei tiu ti hi ei hang hril nuom chu a nih. Lalpa ta dinga nasa taka sin ei thaw theina dingin a thu thienghlim ei hang suklang chu ei chan senga dingin Pathienin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Le, inpakna hla hang ngaithlak tum ei ta. Pi Lalhnemzo Sanate a inthokin tuhin inpakna hla lo hang ngaithla ngei ei tih. Thlarauin hmang zawngin fe ro, i lawmna dingin thaw ve la, chu chu Lalpa lampui a nih, ringtu i hraw naw ding a nih. Fe la thaw ro a la hun naw, kimna hi van hlawkna a nih. Mihriem inpak naw lei che hin, Lalpan an pak naw che ring naw. Fe la a hun lai hin thaw ro, i lungril sung suklawm dingin, a hmangainain inpak a che, i sinthawna chu lawm dingin. Fe la a hun lai hin thaw ro, khawvel boralna ni a hnai, i thei tawpin thaw hram hram la, Thlarauin hmang san dam dingin. I kawla thim a mi an thi, tlana tla mungna nei lovin, Thlarau meiserin sit var ro, suolin thim el varna dingin. Thaw pei la chau lovin veng ro, var la awi nawhai hril dingin, khawvel ram tina fe suok la, Thlarauin hmanghai hung ṭhuoi ro. Thaw pei la i thaw lawm ro, thaw tam chu lawmna tak a nih. Mo neitu rawl la hring i ti, rawl chu ngai ro.